ঠান্ডা নিদি는 거 sini papunya satong paya ekdom ane bokong saina pari tongka kasama bago kuai sai mane buka basun pari dak বাইরে পাশা ঠান্ডা কাসাং মানি সাতং পায়া তিনি সাতং লুয়া সিয়ারি manong no sutida manok khainia doktor phaya ko nogo si thanam tu sokha tabu hotel khaja bani bagoi mai terang na bagoi khaja hotel dokter bo phaya ko sutida mana mama ya saimia ko dokter phaya saimana suti mana maya ekono maya khija ko to khapai amon bage ang mai terang nama phaya hotel na bin bagoi borok ko ma baksa suti ma kha baksa maya ko baby room mo abon ka baby room baby room bos matong so bai ke bai kai to asyik bai abo ko hotel no moi tu maning hotel mo sama tu maka sasali ya angka kuai sai ma ka tok bukur tabu na box sai diwo kana awan bacana bagoy tok bukur iko tok bukur mo songka wag bahan tok bahan te amaka khana songnai friend songnai baidi ko tok bukur box sai dikatabu karen light ka hampai nu gyang wang light dewo se mati se show ko yang otong hi tok bahan mo khai ani ma bai tok bahan ani ma bai ani princess ni bagoy ko borong ga mangso asaya ni bagoy tok bahan pa ngawag bahan totong go bahan borong ka ngawag khai jira be sinam nai mani po ani monani bihirok jira be chalia nga sasulia mo awan khanya bagoy doli to nijak obo kai niko mo ga wag bahan mo sedang khainen mo kai khana phunga mang khanya yang khai ko kuli bu sate sikontia bo mobile lai tong bini ma ba bini papa kai awan khayo mami songui tongo buang ke tamu banyak yang nasi dah papai ci ha paya bos sirung mana ya si baik naik dong oh cikun tiaw sirung mani yang hengkai ko bos samang nih tong jauh bini oi mereng ti cin mereng ti mau kai bin bos samang nih tong iko mang ko bahai manja goy doga nai sanlai to kai hi nai thok kunui yang khai ko narikal cikun kharajak awani bagoi abotesa mixer machine no kunir jangnai yang hongkai elangsa angkol mane elangsai ko takari was senamja khanaka akran bai baja khainai bono awan baisana bagoi niko mokan kukui cikon niko botini jung phaina hinoi mang sorok
arok tok bukurok jotton bomang paitoni kha jono rang khorsa khaili abo nadi muni kothok an ma buri ju hi asuk ja bai bekoni khai iko mangso songjak hi wak bahan obokai yang pias rajak moka asar obokai moso asar kija kana harka chana bagai tabo kija pati khaijana itongo tabo